It's the music that we choose. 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 The music that we choose. The world is spinning too fast. I'm fine that Nike shoes. Muy buenas a todos, aquí podemos ver el unboxing de lo que ha venido. Son dos ventiladores Sharkun Shark Blades. La traducción sería al inglés aspas o aletas de tiburón. Gira unos 1200 revoluciones por minuto, sonoridad 19 decibelios y unos 33 CFM de flujo de aire. Ahora podéis ver unos cables SATA 3. Son de color rojo, miden unos 30 centímetros y bueno, tiene un sleeve de color rojo. ¿Veis ese aspecto como de una cuerda? Para darle ese toque gaming y más agresivo.